الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحسن الحديث من برنامج مرحبا من برنامج كي القرآن به إكيك معلومات تجنستين مكورة كندي برنامج ميديا برنامج ألقون من اليرولا فواني إسلام عقيدة كي القرآن به قدم ميفتاق برنامج كورة كنداني كي القرآن كي معجزات كم بيان كرم هذا كي القرآن كي رسول الله صلى الله عليه وسلم كما تشبابا لبون معجزاته رسول الله صلى الله عليه وسلم هن معجزات الدبون هذه المرء مكما بهكتم فتل ديوافا بهوري كلك فانوغ نبي كموغ دليلوغ نموغ باي فتل دبهوري ديوافا دينو ننتوغ سبهوري ديوافا هم مي فتوغ رسول الله صلى الله عليه وسلم دبون اكي معجزات هم نوافا بهوري اكي تريغا هاندو دفالي وگن ديوما هذه كلك فانوغ انجلي فرتكون فين آركن نكون ورا غنا فين نكمغن اوما مفدا اكي معجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم من دبيكن أديكلك فانا دبون إمه ما تبري معجزاتك كي القرآن القرآن كي قيامتها همية دمكن دا ما تبري معجزاته ورسول الله صلى الله عليه وسلم حديث في القربة فبسفلك مانا قواني كم نبيك صلى الله سبحانه وتعالى دبا فبني آيتك حكتك بيكلك تدوري كم ميستكونا بيان قدنما تمنكلك فانا دبكن وني وحيك تمنكلك فانا بابا لفون هم تمنكلك فانا أمي دو قرب ومي قيامت دوتي من كليك فانا كينا ميستكون تباوانكم مي حديث کے مرادہ به قطن الحافظ ابن حجر رحمه الله بدار فاوني مي حديث کا کلیفان بیان کو فاوني كم نبي بكلم نوت رسول بكلم زمان نمو وفه كليك زمان ديم وفه دين معجزات مدكن دين دهن رسول الله صلى الله عليه وسلم دبيك مما معجزاتك دميغندا معجزاته هم كليك فانو معجزات إيه دوه دميجن داتي كلك فانا تباوا ميهم بس أجينا معنا كما رسول الله صلى الله عليه وسلم وني أمي ذكر الوافا من رسول الله صلى الله عليه وسلم الدبيجن وامي معجزاتك إيجا بهروا إيجا لفسا ديجا وحكمتك بليس ورمات بالمعجزاته يا الله سبحانه وتعالى ونكيت قرآن فس آياتك تحدي كفا challenge كفا ميستا كنا أدينسينا جننا إبغم بس مفدا قرآن نغنوين كموغا مفدا basfulhu نغنوين كموغا أدي مفدا سورة تكبس نغنوين كما أدي باين آية تغواني فأتوا بعشر سور مثله ميجا ديها سورة جنس بلاش أدي هن آية تغواني فأتوا بسورة سورة بس جنس بلاش أدي مي قرآن إكو بس جنس بلاش أدي قرآن فدا basfulhu بس جنس بلاش بس ميها كم ميكا قريف إنمي هاتناك هذا عربينا كجاهل زمانوغا يميهونغا فصاحة التركة ما بلاغة التركة وربنا فخورنا أولم باي يميهون جاهل زمانوغا يميهونغا لمبرنا حكومة ترنا قاضينا مفدا ميهون بدل كوركم مهارو حج موسو يميهون جاهل زمان السورة إكورموغا كمان إبراهيم فانوغا ملتوغا يكون وننا تكموغا يميهون يكون بدل كفا إيغوتان إبه يميهون مهدا غوتاكي إك لنتاكا چسكيا كاوباغي فاروغا إبا كاونوتا كاوباغا إبا تكوري يميهون كتري مولتي ميهون تكافنا مولتي واحكتا متفصاحة تربلاغة ترواحته بفدين فخور رمي بين عربينكي إهن ولنك رسول الله صلى الله عليه وسلم مچا ماتي بري قرآن بابا لفوني عربين مرنغلا إنجن دي مي قرآنوغ معجزاتوغ ماتي بري قرآنوغ معجزة إكي غوتا مي إبا بي اكتر اكما كيغ لفظا ايغ معنى تكبليس ام ما تبر معجزه هذا هم ياكو حكم تكبليس ام عدل وري ام انصاف ور حكمت الله سبحانه وتعالى كي القران غا بابا لبفاني اب الشريعه غامي فدا ما تبري حكمتك اسف انه ام رسول الله صلى الله عليه وسلم دبيغن با قران غا ميس اسف معجزاته هم ياكو كي القران بلالا كي القران غا بغيب غا واحتك اي واحكتا الغنمه وسنالي مالغونو من بدالي مفنيغن دني تاريخ غيس ادي مستقبل اذا كان كيت قرانوغا اسفا وتهغان اكتر اكمل مرن بيان قربا فبه الله تعالى قرانوغا وهي قرب فلا تدخلون المسجد الحرام ان شاء الله امنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون اي صلح الحديبيه قرون احرق رسول الله صلى الله عليه وسلم عمره ودا النبي مكليك فان منا قرون عمره قرم دين ان احرق جهيگه ان احرق اكليك فان عمره وداغتما
mihun eduni em rasulullah sallallahu alaihi wasallam umra wada gannawana kamuge waha kirtu qur'anuge asfawe ten hama ekle faun e qur'anuge atuge asfawa fadan ekle faun anin haruga umra kurwa fawani hame ayako rasulullah sallallahu alaihi wasallam devvigen wa ekeki kantattaka ihuge mihunge wahakataka adi mustaqbal ga hingan eta wahake ketu qur'anuga e boy meda hamen ayaro ekantatto tere waraggen kantatta hinga afawani adi mustaqbal ga giyame gavomu yajuj majuj baga ga mihun anukunnane kamasha adi dabbai faalowana kami wahtas ketu qur'anuga asa buhuri e zamanuga duniyege tibi baykan irad korbe hame kantatta bes e eggota fenigen dane ketu qur'ana ke mi fadai mu'jizate den bay mihum masek ko fe buhuri qur'ana challenge quran allah subhanahu wa ta'ala challenge quran e zamanu feshege mi zamana hame bes adi qur'anuga huri masta takka bayan ko nota qur'an heduma qur'ana genes kantuma bay mihum masek ko fe buhuri mege tere emme mashhur ekake musailima al-kazzab genamu mashhur fawamihe ene ke rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge zamanuga hijran dihawana haru rasulullah sallallahu alaihi wasallam badda kurangai asa islamuma ene kare edumu ene hushalumu ene jawabuga me bunani timanna islam wa emme shartak matinne rasulullah sallallahu alaihi wasallam awharu mafahu den nabi kan timanna libene kama shartu koffe bay riwayat toga asfawani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kuran ene tabawashe hennuni allah subhanahu wa ta'ala tiba maruma medwere qur'ane adehen ekam wegen besdiye abu bakr siddiq duas faruga ege kurin rasulullah sallallahu alaihi zamanuga ena bani nabi kan dawa koffa adi ena nabi ekam dawa kon ena wargena mehun tabaw masdiye magandu gotege ene amista kun tabawun dia emme bodo sabaki qabila tawgo waade veri kamugo sabo embe ena qabila ga mehun beenum vi qurayshun nawre kuriyara qurayshun nabiyye ko faalo wejje kam bunima e kan emihunna kan hodan nuganun e waanaka mesnun allah subhanahu wa ta'ala devva mativeri kam nabi kamake rasulu kamake emihunna ekan nuganunima musailama ekam dawa kurima e qabila ga mihun ena tabaga ganaka salis has mihun ena tabaga kamuga bay riwayat toga asonnani ena qur'ane hadam masek kuri bay riwayat toga nani ena bonamu anna kamuga ena bawadun qur'ana ki والفيل ما الفيل وما أدراك ما الفيل له زلوم طويل مي أنا بابل القرآن كما أنا بنا من ده قرآن إيه معناه كي إته إجندي هو قفابنا ما تباين إته كي كوچن كان إنجادني كونغچن إيا وي ديغو هونده مي أنا كقرآن مهون نه بس تاكون تاكون نجيه بس تكين أنا أتورا من ده أدي بس فائدة ميستكون نشنو كرا بس تكين قرآن كما dawa ko kuramunde me zamanuge mihum zene hajuja ulunu adi amr ibn al-as baddal wani mina amr ibn al-as adi islam swedanu gandawa kele faanu me eru jahiliya zamanuga me baddal wani musailima baddal wegen amr ibn al-as miswal kuran rasul amr ibn al-as ngi fimte rasulullah sallallahu alaihi wasallam macha asr sura babale mankum e waha ka ena musailima ga tu gabunima musailima ibn timanna surata babale jakiya fahme ka hala taakun nujhe mi en hadagen ule ayattake kima mi musailima amr ibn al-as jawab ga midalwani wallahi innaka ta'lam anni a'lamu annaka kadhab kaliyan eba ingenum he timanne ingekan timanniyan eba ingekan kaliyakiti dogwere kan shakken wakamennu ene ki dogwere kam ten kommekas rasulullah sallallahu alaihi wasallam abaharo markare fotta mina dawwa kuri mikama rasulullah abaharo maragina mihum nabiy kama zamanu dawwa kuri mimma al aswad musailima ya mukhtara adif enus bar mihum sajah bar mihum zamanu nabiy kama dawwa kuri te musailima ke emme gina tabawi mihum gina ekako rasulullah hadis fukrova bas flag maane gave timan kale faanu thiris dajjalun annane komme miyakos dawwa kurane ene ke nabiy kamuga timan kale faanu fa nabiy kunannane اهم تمن كله فان وني نبي كان ختم قربا فدان صح روايات توغ اسبه اهم مي algon gabul quran je kama mi fada mihun qur'an hadam mis masayko fa bahuri ehnas emihun ka qur'an ke vista kun ta hunje basta ke nu mi matiberi qur'an rivethi kamu guys furi ham kamu guys ad mi qur'an wa khabar ta ka belis mi fada basfulhu meda ham bes ebs mi ka gene fenwe adden algon me balalam bi qur'an ge eki waqt ka balal qur'an ge mu'jizata be ko tum bay mihun dakka waqt bay mihun qabul qur'ani qur'an ge adaduge mu'jizate wakamuga mi kuriga fettoga ma bada bayan kore furi wahata kenno henes fahuge mihunge teren bay mihun computer tis faalo ma fahwasako ade kurimis bay mihun eba dawwa kore mi qur'anuge adaduge mu'jizate hen kama dawwa kora bay mihun mebena ke qur'anuge
يوم مثالك دوس لفظ اسفويت انستيك فاستولس فاسفهر اهم بدارو اي يرو دور قرا احرم بدارو اهم بنس هنس قرانوge gena hukumta islami shariatuga hukumta bayan kore famibani handuge calendar nota handuge dawr qura gota balaga ehnas mimihum mikama dawa quraru mimihunge mi dawatoge bahuri taakunta kunu jehe kantatta sekitere mihum misalaka mi guna adad quran beli rahum hedigota ki yawman mi lafsuta mi arabaga duwa habbenu kora ki lafsuta ki arabaga i'rab mi kiyani nahuge mi anna gabataka tabawege mi ge badalu mannani mi sabalafa mi ge bay lafsuta balafa anba lafsuta du kullafa misaka yawmukum egotan ashuri nota enu mas yawma idhin emihun lafsuta mimihun du kulli maslahayatu ga mihun buna adadan anne mige mi qur'anuge adaduge mu'jiza dawa kofati begina mihunna wefa egotaki mihun mi hada gotaki mihun qawaidan hadafa ei mu'jiza dekam dakkam wegen bay mi lafsuta mi nuhimanane mihunge e hisabatu nuhimeni maslahayatu ga buna adawtan anne mi bes halaka qur'anuge mu'jiza gotenno mi kam qur'an bayn algon men mi kota sabit qur'an mi lazim ennu qur'anuge mu'jiza kurin algon mi bayan kuri he qur'anuge mu'jiza bani de mi kota emme mashhur ekaka fahu zamanuga mi ga ganaka nawastag hadde hisabuga mi heko faaluwi rashad khalifa ge namun ena fahu nabi kam istawa kuri doktor ghalib al-awaji rahimahullah li wafo fote al-mutanabbiuna fil islam dinuga mi nabi kam dawa kurim ege tereng mi rashad khalifa ge nam bes himana fawe ena dawa kuran ene ki nabi ekkamu ga de ena bes mi gota qur'anuge mu'jiza wa kam dawa kurim ehm saudi arabia ge fatwa de daimi committee mes enage wahakata ena liefhuri liunta dirasa kurmafahu ega huri mi hamanu jehe wahakata ka raddu devwa fawani ena sammika hala wahak dakka foti nawara enage megadu mi wahakeki ena nawara adaduge mu'jiza qur'anuge wakama bune bismige misaka nawara mi akurewani den ekota wargine echse enagene hisabutaken hada genner ham egota mi kurim mi buni hen enage hisabutaka dima kuram wegen bawaru lafsuta badaluko echs nuhimana anota usmani musaf gawagonno hen gotan echs liye egota mi kanta kofawani mi na fon nabi kamis dawa kuri mi fada mi hunge wahakatakan algon men nuana qabul khugge mi heku nabi kam dawa qura mi heka algon men tere mi heku tababe jamu algon men islam dinum berwan murtaddu egen dan mi war nurakka ter fitune admina ki sunna inkar kurum ges mashhur mi he mina ki mi war boda mikad fituna take fahu zamanu ge fatura fori mi he amerika mi he aslu hagigatu misru aslu ge mi he fam amerika ge dirulni wala mina mi wahakata dakka mi waragena fitunata mi ummatu ka faalu kuri mihe mi fada mi hunge mi takun nu jehe wahata algon qabul ko genwan ki to qur'an ke allah subhanahu wa ta'ala bawal matwari mu'jizat ege lafsa harufa mi ada hame besad badal nu enway matwari gen wa mu'jizat dua ke allah subhanahu wa ta'ala algon men dinu ga figu heriko algon men naki hego to kam qur'an tababa ek mugalevun irad korbe dengan program ge sten ki to qur'an jama kurma behe wahakatake دعاء كي الله سبحانه وتعالى قل منا فادا كن علم دفاع أدعونك هيو بس هيو بس قبول قرابكم قال لفون وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك